Witam pięknie, ja jestem Niklaus, wiadomo. Tu jest Mordora, a tu jest teraz w dobrą stronę. Nie wiem, czy tu będzie coś widać. Tam. Najdoskonalsza konsola, jaką kiedykolwiek wynalazł człowiek. Znaczy nie jeden człowiek, tylko dużo ludzi. Dużo ludzi z Sony. I to jest PlayStation 2, nawet się odbijamy w nim, o. Wersja Slim. Ich tam było dużo, nie wiem, która to jest konkretnie. Załatwiona przez Patty. Czy on jest przerobiony? Na takie pytania podchwytliwe nie odpowiadamy. Nie jest, nie? Nie, nic nie było z nim robione. No. I to jest konsola, która się sprzedała w rekordowej liczbie sztuk. Przez wielu ludzi uważana za najlepszą konsolę w ogóle, jaka wyszła kiedykolwiek. Byśmy mieli tak się I mamy gry następujące. Mamy Need for Speeda, takiego na przykład, Undergrounda. Wszystko jest od Patty, która tu się pochwaliła, znaczy użyczyła sprzętu. Mamy takie GTA, Vice City Stories. Mamy takiego, na pewno płakaliście przy nim, Medal of Honora Frontline. O. I mamy jeszcze co? Mamy Call of Duty Big Red One. O. Mamy Tekkena. I mamy Medal of Honor Wojna w Europie. I teraz ciekawostka jest taka, że większość z gier... I Call of Duty Finest Hour. I Call of Duty Finest Hour. Większość z gier, jakie Patty tu ma, to są po niemiecku. Po niemiecku, bo Patty je dostała z Niemiec. Także w Call of Duty Rosjanie będą mówić po niemiecku. To będzie niesamowite, na pewno wrażenie robiło. Dobra, to odpalamy. I tu jest pad. Według wielu ludzi jeden z najlepszych padów, jakie... O, jest ostrość. Jakie Pan Bóg stworzył, czyli po prostu DualShock od Sony. No. Tu gumki jeszcze nie obgryzione. Miałem takiego kolegę, który wszystkie gumki poobgryzał z nerwów. Niewiarygodne efekty, łącznie z buczeniem. Byście dawno nie widzieli płyty z PlayStation, to tak właśnie wygląda. No, my jesteśmy. Po naszemu. Wszystko po naszemu. A dobra, ja zmienię tam. Bo to jest... Och, nein, spielbar. Dobra. Start drücken. Laden erfolgreich. Teraz tak. Nie wiem, czyście widzieli kiedyś coś takiego. Zielvorrichtung ein oder aus. Akzeptieren. Czekaj. O. Ich kann's kaum erwarten, dieses Baby richtig einzusetzen. Jetzt hört euch den an. Wo kommen nur diese Typen her? Mach mal halblang, Bro. To są... Mówię, to są Niemcy tak naprawdę. Schnella. Jesteś singlem? Zainstaluj teraz. Patrzcie, to były czasy. To były czasy, kurde. Benutzen Sie den linken Analogstick zum Bewegen. Ja, tu się bewegen. Że Play ogarnął tyle jednostek na ekranie, nie? Bewegen. Bij Niemca po kasku. Czyli kogo? Bo ty ciężko dojść do tego. O, tu mamy w ogóle, tu się brońki zmienia. Niemców. Jeżeli wydaje wam się, że że słabo widzicie wrogów, to ja też ich słabo bardzo widzę. O! Co się stało? Mission. Sie sind gestorben. An entirely joyful gaming experience. I nawet w środku jest taka fajna gazetka. Patrzcie, Aliens stole my brain. Wygląda trochę jak dorosły Carl Johnson, znaczy taki poważny. A mają osobne palce, czy nie? Mają! Mają osobne. Mają. Ale chciałam powiedzieć, że nie mają tak. No, w San Andreas jeszcze mieli. No. A tu kurde... Wygląda to jak rozmazane San Andreas. O, tu można biegać, pływać.
A to jest nowość dopiero od San Andreas. Vice City się topiło. A. Tu się przycelowywuje, serio. To już jest dziwne. To gdzie się strzela? Na Q? Na 0? Ja pierdzielę. Na Q. Na konsoli było fajne te sterowanie. Takie łatwe. Że się po prostu lokowało i przełączało i tyle. Jeszcze mnie tu zabiją! A! Napastują mnie! Jezu! No wal go, dobra. No chodź tu, kurwa. A! Zapatrzyłem się. $100! Patrz, jakie mam cyce. Round one. Mózgu chyba. Uwaga, bo kto wiedział kangurem się bić? No co? Dobra, Masz, papi, masz. musi być dogrywka. Nie musi, koniec, Patrz. wygrałam. Lagi. Patrz, ten jak Leon trochę. Dobra, ale już było lepiej. Dobra, papi, nie, bo ty masz pada lepszego, ja mam... Siad na butle. No! Co mi kopnął? Teraz pad dobrze działa. Karwa. Perfekt. English, François, Deutsch, Italiano, Espanol, Niderland, Svenska. No, widać jakie języki się liczą w Europie. Iż. Dobra. Dom, dom. Barum, bararum. Ale super auto. Teraz jak się... Aha, na X-ie. Czemu mi nie powiedziałeś? A pytała? No pytałam! Musiałeś dać auta. Ale na tym podzielonym ekranie to chyba ledwo widzę, gdzie ta droga skręca. Nie! Na końcu walnęłam i cię nie doścignęłam. Nie! O kurwa. Nie! Nie wierzę. Głupi zakręt. A! Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle z materiału o PlayStation. Moi drodzy, wspaniała konsola, piękne gry, mnóstwo po prostu świetnych, wzruszających, wyciskających łez legendarnych tytułów i na pewno konsola ważna do wielu z was. Także czekam na wasze właśnie komentarze pod filmikiem na YouTubie tym, czy wy mieliście PlayStation, jakie były wasze ulubione gry i w ogóle czekam na wasze komentarze. Patrycjo, dziękuję ci za użyczenie tego wspaniałego sprzętu i no, mam nadzieję, że wzbudziłem nutkę melancholii w waszych sercach. Zostawcie suba i łapkę i nie wiem, coś tam jeszcze.